Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nanang, nakasarita ko niyang galin rin. Kahit anya timbaga na kara o lanakaw. At mabaling ko pagtrabahuan ni lugar da, nanang. Anya at trabaho dayta. Konstruksyon ka naman. At da ka no pa ti garden no kayat ko. Ay katsika ano ka ba ulam lakit day? Una na, mapanak iti lugar danggal. Tay padas ko matigasat ko jay. Anyat amo tayo nga. Amangan no taga ijay gayam ti kaparagpag ko. Kita amangan numapan ka ijay kaday tamanan kinaartek mo ti pangpangrunam. Nakababain kini angkel mo. Ay nawaw. Saan akong nga ubeng, nanang? Awan pagdanagan yung takabaula akong tibagig. Day taarak ti pakadisdismayaan dagiti babbalasang ken ka. 35 maun. Di mo urayan amala daw ti ameng sa kaagnakaw. Anya ti kunam tatang? Dalusan nyo ti bakanti asileg. Iti kasta. At napagturugan ni kasinsin mo Raul. Anya ti aramidan ni kasinsin Raul dito'y tatang? O may makitang dan, taon pakitang danan na iti lugar da. Kabaulan na nga tati agtrabaho dito'y? Saan mo't nga ubing ti kasinsin mo, anak ko? Wen ngam amangan mo't no di na matla ang seryoswan. Ay nawaw. At damot ng kengkuana day taa. Tinapatag kat tinulungan tayaw. Sa bagay, adda puntuyo tatang. Ken tapno di da panunutan, apaidam tayaw. Anya oras asumangpet. Agbiyahe ka na unton bigat. Basta agdalos ka. Tapno nakasagana inton sumangpay. Kumusta nga Raul kaanakan? Nakasaritam dagbalin abus mo. Wanang galin rin. Kaano nga raw amang rugi ka? Inton bigat mo lang ang galin. Nasayaat nga raw no kasta. Tapno saan asayang daal daw. Wan nga raw ang galin. Naimpaglangan ako ram. Tanasing put ti busday-day. Di na lang kaya't dayday tilangan alangan kanakan. Ay nawaw, awan parigaw no may papaniti day tao bahalag ang kail. Tadisidido ak magtrabaho. Nasayaat no kasta. Agornong ka para iti masakbayam. Tapno addan to gastosang nagpamilya ka. Awan mo nga rin may lawan ang kail. Ngay, apay ngay. Sa bali mo nga minti ugali dagiti namamok ang kail. 35 kumpay mutlaang. Anyat amu tayo ngay. Ang mga noda mamaamam akalugaran may. Hello, Manang Nena. Kumusta kayo matandita, Henry Adingkaw? Kaasi ti Apaw. Nasaya at kami lang tamag, Manang. Simmangput ka din, ti kaanakam dita. Ay, wag Manang. Hindi pa'y kalman. Kairuglugi na ti trabaho na ita. Ay, makaangasak matlaangan. Kuna laki din no inulbudan na manan. Barang makaurnong dito, Manang. Ay wala, tapno saanan apapakpakan kanya. Ken adagastusan na no mga sawa. Wala, not na mailawan kan kuana. Ada, Manang. Natairman ni Raul nga anak mo. Naluabuti ti arak man, Miss Pretty. Ay nawaw, saan apriti tinagan ko manong? Betty tinagan ko. Ah, okay, Betty. Single ka di pa, no? May kakadi dito, itapno gumatang? Wano, tapno makiam-am mo kanya. Awan mo siguro dakas na no ibagak nga imaya. Tapno gumatang kan makiam-am mo keng kading. Dayo ka dito'y anya. Wen, anggal ko ni Henry. Imayak dito lugar yaw, takayat ko ti makitang dan. Kaanakan nakagayam ni Tata Henry. Wen, madlaw may. Itikas siya kinatar ng anggal ko kit madlaw akan-akan na. Ato yun ti arak agat-gatangam. Pumanaw kan iti sangwanak.
Taamangan no at dapay dakas ang maisawang ko kan ka. Anggal, at daman kahit ko amaamuan. Anya day kakanakan. Amamuyo ka di adla istor na ita si dagdi pagtrab-trabahwak, Anggal. Ah, ni Betay. Uy, Anggal. Ay nawaw. Apa ni Betay? Di mo iba ka nga gusto ka kayong kuwana. Kasta nga ro, Anggal. Single ka di pa dyan? Uy, single da dyan kanakan. Kasta nga ro. At danam-namakin kuwana, Anggal. Ay, uy nga. Irito ka kang kuwana kanakan. Alaman nga tangkay. Tulungan nakman iti day diabetes. Nasaya at tao ni Bete. Iso na lang, ta medyo stricto may no lalaki si saritaan. Basta tulungan nakin kuwana anggal. Or sunadak launay ni Bete. Oh, adto yung tikar ni agat gatangin nyo, Tata Henry. Ay, agyaman ak launay na kong. Awan na anyaman na, Tata. Ay, uwang gayam. Kinasarita na kakaday, tika nakak. Ni ka di Raul, Tata. Uway, Kano ka na yun nga agpapansin tunggal lumabas. kursunada nakakanungamin na kong. Anya? Awan pagdanagam, taka nakakday dyan. Awan pa'y asawa kin anak na day dyan. Sige, tapag panunutak pa'y man anaimbag, Tata. Nakairma ni Raul na kong. Wan, ngam kayat ko pa'y ama-am mo anaimbag. Narigat nga tati mailawan. Okay, take your time na kong. Am-amwam ti kadakak. Anyat amu tayo. Amangan no da kayo gaya man ti para iti tunggal may sa. Adda ibagakan ka, friend. Anya day ta, Betty? Pudno ka di tinaibaga ni tatang mo kanyak. Single ni Raul akasinsin mo, friend. Wen, single day jay. Apay ka day? Inreto ngamin ni tatang mo, friend. Anya? Day tati agpaiso. Anya imbagam kan tatangay. Pagpanunutak pa'y anasayaat ko na. Saan ko ngamin nga amuti kasinsin mo? Diyak pa'y amuti kinatao na. Ayun mayat ti kasta, friend. Am-amum pa'y anasaya at jay tao. Tapno saan asayang ti oras mo. Ni kasinsin Raul nga tatang. Jak amo no sa dino ti ayan na day kasinsin mo. Ay nawaw, amangan mo't no arak man ang tisang sangwanda kadagiti katrabahuan na ijay. Day tatisan tayo nga amaw. Manginom magayam na day kasinsin mo. Ay awan amangan no madismaya ni Betty kinkwana. At damo tiniti kasinsin mo day taa. Jak amo kas tagayam ti arabid na. Da kayo lakit diti ibabain na tatang. Ay nawaw, apay akastamatan kasinsin Raul. Ay, unak lagi din nun nakaturog kayo ng kasinsin niya ma. Anggal. Masansan matan ti panagbartot mo. Dua abulan mo lang diti lugar me, ngam kastamatan ti ipakpakitam. Ito lang malangin kasinsin. Kat numinalam nga agiinom kayo kadagiti katrabahwam. Aramidam ka di dagiti rumbang nga aramidam anak ko. Sakti makaamo ang makisarita iti kasinsin mo. Ngamasan pa'y nga itata na bartek may. Awan trabaho mi taraol. Awan anggal, abay ka day. Adala kayat kung nga ibagaking ka. Kanya ti bagayong anggal. Mabaling ka di alikli kang pailaan darak. San alasaya at aminalom ang makiinom ka kadagiti katrabaho. Uminom kami darak, tapno may katlaang ti banlog may anggal. Wala nga masang kumama ngay daw. Sayang ti suldo yung no arak magayam ti papapananda. Nala, wala nanggal. Kinmay siya, amangan no iti kastangar aramidam kat madismaya ni Betty ken ka, kat di nakaaklunan. Sayang mati palang irito ken ka. Good evening, Betty. Ay nawaw, anya ti aramidam dito'y katrabiin Raul. Ay, kahit ka lang makita. Mano bulan nga papapansinakin ka. Yung gasla di nak magpagan na ano. Among ka di. Ay ayatin ka unay-unay. Ay na Raul, nabartag ka. Di mo amuti bagbagam. Ano, sana nga nabartag.
Nakainumak lang. Sika, hindi mo dading. Mangrikaw pa kon, Yeah. pangaasim ta agawid kan, di mo dadaulan ti rabi. Ay, sana nga gawid daging ga... Dagulit ka launay mat, nabartag ka kuna nangarudan. Nako. Apay matakas tayo. Kas na ko nakitayan, di mo dadaulan ti rabi, agawid kan. Sobrang kanto, bete. Sana nga agsardang, aging gang aklunan na. Period. Nabartok ka manon anagawid kasinsin. Sana ka na barte kasinsin. Amog tararamida ka niya. Ay nawaw, Jakon magustuhan ti kastangar aramidem ah. Uray kastuya kasinsin. Amog timapaspasama kita aglawlaw ko. Anay ko. Pwede dyan. Enduron ng samad. Talaga ama outbalance ka ata na barbartek ka unay mo't anagawid. Ulit ko man na. Sana ka na barte kasinsin. Nakainom lang. Makaamu ka man langan. Di mo amo ti mabagbagaan. Manu abulan na nakasta. No kasta ka na yon, di mo namnamaan nga aklunan na ka ni Betty. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mate. Kumusta ka ditan, Raul, anak ko? Nasaya atak dito, Nanang. Da kayo ngay. Kumusta kayo mo tindita? Kaasi ti apaw, nasaya at latamag. Kita liklikam ti arak dita. Saan ang nasaya at ngagbarbartag ka? Uwan ka din, Nanang. Ay, uwan kayam. At danam amok dito, eh. Naam-am mo nga. At danam amok asuntubi amanugang yun, Nanang. Sino maday tangay? Ipamamok to kada kayo, Nanang. Di kayo madanagan, tatandanin. Unak tumot kada kayo. Ang mga nudituyak ang makasarak, iti kaparagpag ko. Parakin ka, Betty. Ay nawaw, anya dayta. Chocolate, parakin ka. Nagsweldo kami ngamin. Iso ang napanunot ko ti gumatang iti regalo, parakin ka. Saan ko nga awaten dayta, Raul? Nay, apay ngay. Pasensya kan, ngam awan namnamaam kanya. Apay akastamatan, Betty. Diyak kayat ti asawa amang martak. Kas makita kat may sakang artak. Narigatan, ang mga no konsumisyon ti ipayo mo. Kabailak mo tagbalbaliw kat. Basta, no anya ti desisyon ko, iso ti masurot. Mano abulan ang nag-obserbarak, Raul? Saan kumamot akasta, Betty? Kasyan na kumamot, Agsapol kalaangan iti sabali. Tano siya, diyak kayat ti manginom. Papanam ka, anakan? Agim impake ka, mate. Agawid ako ng kal. Deh, apay ngay. Dakon kahit tagnad pa'y dito lugar yung angkal. Ay, nawa. Apay, mate. Basta, kahit kung dagawid. Andiyan na pasama king kaya. Kasanon si trabaho. Alaan nyo lang ang tinabata sweldo, angkal. Hindi ka maawatan ka, anakan. Apay, akilahat mo na nagbalot ka panunutam. At ka din nakaapa makatrabaho, ha? Wano na sakit tinakam mo. Akanayon mi adilawan ti panagbarbatik mo. Basta gawid ako ng kal. Da kayon ti makamoy tinabati a sweldo. Jack mo't makita ni kasinsin ko, tatang. Nagawid din Ay nawaw, nagawid ko nam, tatang. Uy, nagrubot itay pay. Abay ka din. Iti anya aga po. Hindi ka man amo anak ko. Di na ba sinong bata na nasaya atin sa ludsod ko. Wano, ada nakaapan na akatrabahuan na. Ipadas mong tuman ti mapan iti ayan dabos na. Agdamag ka ijay. Tapno amu tayo man. Nuan niya ti mapaspasama kita kasinsin mo. Bigla mo kami na nagawid. Wano, naupay, takanayon tayo adildilawan ti panagbarbartek na. Kumusta mo ti kasinsin mo, friend? Nagawidan, friend. Anya? Kat aging ga ita, di mi ammo no apay akas jay matan ti desisyon na. Di mi ammo no anya tinakaupayan na, unuan niya. Amangan mat no nasakit tinakam na idi binasted ko. Iso ang nagdesisyon ang nagawid. No kasta, binasted mo gayam ti kasinsin ko? One friend, diyak kayat ti lalaki ang manginom. Ay, maawatan ka, friend.
Uray asino mat Pasensya ka, no inreto ni tatang ni Kasinsin Raul kang ka. Kat saan gaya mga isuti type mo? Okay lang, friend. Saan siguro nga amo ni tatang mo tikas ding aramid na? Wen friend, italaang ngamin nga imay dito yung lugar tayo. Kan may sa, awan mat nadakdakamat ni Antinena kada kami. Naamuan milaangan idinagnaad ije balay. Simangpad ka din ni Raul di tama na. Awan pa'y maut. Nag-awit ka day. Wag, nasakit samot tinakam na tabinasti di kursunada na dito. Saan nga minakayat ni Biti ti manginaum? Anya, Yak sigurado, ngam iso ti atapon mi ang makagapo. Awan ka no mo ti kaapan na iti pagtrabtrabahuan na. ay kung naalakit day no insardeng nan ti panagbarbartek na. Kitno inaldo ang mabartag dito manak. Tunggal agawid ko na bartag. Day tati makagapaw no apaya kanayon ang mapaay. Ngam apaya di mo lagnakamun. Mabainak nga rod kan betay manang. Sapay inritok ti ka anak kakengkwana. Ay, no kastala kanayon. Amangan no agbaaken. Wan nga rod manang. Ag-text kanto no sumangpot ni Raul dita. Tapos saan kami mo't abadandanagan dito. Nanang, adakon. Anya ti kalukwan nga inaramid mo iti ayan ni Uncle Mau Ni, awan mo't nanang. Anya kalukwan mo't ibagbagayo. Inaldaw ka numot nga gawid ka na bartag. Nakainom laang nanang. Awan na. Talaga adi ka makaasawa no kastala ang anak ko. No di na kayat. Saan ko mo't nga ipilit ti bagay, nanang. Amoy lang arudin nga heartbroken na tao. Si kamo laang ti kaasi iti kastangar aramida manak ko. Namin ano kamutin anapa ay kan ayat. Gapo iti kinaartag mo. Iso apang nga asim taag nakam kamutin. Mala, wanan, anang. Last day na yan. Isarding ko, di pa nagininom ko. Sigurado am laang. O nanang, ipanaglig ko ka nagiti babaya kapag lang nagbalbaliw. Kasta ornosam ti biyag mo. Di mo ipalubos at inalabos apa naging inom mo iti arak ti mang dadahal kan ka. Nang runa pa inuplanom ti agpamilya. Ay, nawaw! Nulakit dita para iti pagsaya atam, denggam ti pamagbagadaken ka. Liklikam ti arak, no di mo kayat ang madadaal ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.